Même pas. Ula d ayen, ula d afilmi, ǧǧin ad nfilmi ula. Ad nufiɣ-d timellalin dagi, Allah ma ẓriɣ bucutent. C'est des œufs. Atta tayeḍ. Win yessen yeɛni bucutent, yezmer ad ɣ-d-yini. C'est des œufs bleus. Bon, d tiqreɛtin n lbira i d-yeččenčun, parce que nekk i d-yewwin ad sweɣ. Uẓameɣ, donc, bien sûr, ugadeɣ ad uɣaleɣ d terroriste. Ama sslam kan, Ḥmed Aberkan iwet, yesṭerḍeq iman-is i la place d'armes. Neɣ i Montreuil. Donc, nekkini justement ttṣaɛfay. Ugadeɣ. Ɣas neɣ ad ṭṭfeɣ marṭu. Ama ɣef Mḥemmed Aberkan yeṭṭef marṭu ɣef les statues di Paris. Aqreb. Ah, ya Sidi Ṛebbi. Donc, ahan ufiɣ-d snat tmellalin. Ur ẓriɣ ara n wacu-tent. Tenc kan i ttejra-agi dɣa. Ata ur ẓriɣ ma ikanaren neɣ n wacu-tent tmellalin-agi. Bon. Juste bac ad twalim kan akk ciṭuḥ ǧahennama, beɛd attan ǧahennama, ihi. Voilà. Anda azegḍuf tteẓẓun-t nutni. Qqaren azegḍuf tteẓẓun-t nutni parce que les orties, i s-qqaren s trumit, tteẓẓun-t nutni mačči, xaṭer ssexdamen-t i ddwa. Ttruḥun ttekksen-t azegḍuf, tani blanche tilat, setten-t, sseḥfaḍen i warrac n lakul diɣ acu i ilaq ad teččeḍ deg-s, amek i ilaq ad txedmeḍ azegḍuf-agi, nutni ssexdamen-t mliḥ mliḥ. Il paraît que même iwtal diɣen, ttfaren s wadda iwtal, bac akkenni ils sont plus tranquilles. Iwtal ma walin azegḍuf sufella, nutni qqazen-t s wadda, ttɣiman s wadda, parce que azegḍuf ccɣel, c'est une défense-nsen. Y a pas, c'est-à-dire même lɛebd ur yezmir ad yekcem ar daxel uzegḍuf-nni. Voilà. Voilà. Anda d kiki, tura iɛedda-d yiwen am Ḥmed Aberkan. Voilà. Normalement, c'est interdit barbecue dagi. Parce que ulac, ur s-nexdimen ara vraiment ttawil. Dagi d amkan kan ad d-truḥeḍ d tazzla, ad tḥewṣeḍ, ad telḥuḍ, ad trespiriḍ. Pour la marche, c'est pas pour, tebɣa ad txedmeḍ barbecue, atan lban akkin, atan la poubelle akkin. Twalim akka d lparadis s ufus, s ufus i t-xedmen. Pardon, l'enfer s ufus i t-xedmen. Akk d l'enfer. Ah. Wa yakk d msakit, yezmeɛ lejdud neɣ akk ẓẓan dagi ttjur-agi. Puisque han aṭas n teqdimin i yellan. Après, znuzun daɣ ttjur, znuzun-tent. Mi d-qwant akka, znuzun. Ad ɛawden tayeḍ. Kkes-tt, ad nbeddel wayeḍ. Ṛṛeḥma Ṛebbi, yerna d iṭij. Aha. Ad teqqimeḍ, ad testeɛfuḍ, ad tesweḍ tabyirt. Kečč d ṛṛay-ik. Ha? Ad tesmuquleḍ akka. Ay, ay, ay. Donc akka, ihi, ad ken-ǧǧeɣ, juste, wwiɣ-ken-id kan akka, sḥewṣeɣ-ken-id cwiya. Lɛar juste bac ad wen-kkseɣ cwiya lxiq, u yerna atan ur d-wwiɣ ara yid-i le matériel, ur d-wwiɣ les batteries, ur d-wwiɣ. Parce que niqal ma ad xedmeɣ akka un truc, ttawiɣ-d les batteries. Meɛna ass-agi atan ur d-wwiɣ ara. Donc, ass-agi, j'ai pas travaillé, meqqar steɛfaɣ. Ḥmed Aberkan, atan ccɣel l'assassin, voilà. Ttemcabaɣ ara la robe les assassins-nni akk américains. Ha? La guillotine, ayen ssiɛqa. Nekk akk xedmeɣ axeṣṣar, muqel kan. Ɛezmen ay recrutin les bourreaux-nni ineqqen akk, izlun, igezzmen iqerra. Ha? Allez, imala ciao ula d ya, ken-iɛin Rebbi. Ar tameddit, ad nxedmet en direct, ad nqeṣṣer cwiya. Akka, ad nemyergamet akk, wa ɣ-d-yergem, wa t-nergem, ad nesɛeddi taswiɛt. Voilà, ihi akka. Bqaw ɛla xir.